Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Quella è la mia foto, eh. Audio Jungle. Anticamente venivano le capre qua, tutte le capre sì, e i mufloni. Sopra c'era l'acqua, poi gli ha sfondato e ha creato Audio Jungle. Audio Jungle. Bella questa, questa è bella. Bella da Aruca. Questo è il tornaconto di prima. Eh, guarda, ehi. Antonello! Muoviti! Quella signora l'ha presa in pieno. Ehi, a tutti ci ha preso. A me, Ehi, Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Grazie capitano. Audio Jungle.